Ogose 25 din yíanor mazé házaro zulumoré deháiye añárar maa boináin rastar mazé, abiccor mazé hodún hoctho faiyé Allah baade honíkiya nozané. E Ogosor 25 e din yíane añárar gura laifor mazé bicí jinícoré deháiye, zedikkúnor mazé néki añára añárar dec sári, añárar hoilla fáçi, rokto aiyé de hé cómor mazé añára sáhara loibolla hoiyóre oinno ekkán decór mazé aiyír, hétukkúnor mazé añára nize sogé dekkí añárar maa boináin eddúr dhuippé fúth meçir mazé. Aró dahá giyé házar házar manúic rastar mazé neçi táikke, aái nofari, dec farai nofari, hái nofari, loi nofari. E din yíanor mazé añárattún añárar dec sára foijjé, añárattún hé dec yíanor mazé moribálla hoiyóre azu tamanna accíl de, e aca ummit yíanoré añára fura gorí nofari. E Ogos mac hoóde annán endilla gozzoikka mac añára Rohingyalla buli hoiyóre. Ogose 5 tarikka uggúa gura fuaye hoitó de, "Oba amoré basa, oba amoré basa." Fottíek zone vidiyo banai, e fuar híbar honíkiye hotá monot raikké né, e aziya din yían, aiyédde haliya din yíanor mazé, e hár ekkán hotár maáni uçíbo, hotá uçíbo, ze zenára néki añára 25 Ogos hoiyóre din falon goríbolla hoiyóre redi ói táikki. Din yían, e mac ibár mazé añárar házaro Rohingya stateless óiye, házaro házaro gura fuain dóre, házaro házaro gura fuain dóre oin dóra di zalai diyé. Házaro házaro murubbi górottu neri no fare de, endilla murubbi ókkolóre góror bútore oin diyé. Hás gorí bastob hotá no hoódde tákile aññí hé decor, aññí hé farar ze farar néki oin dóra diyóre bura murubbi ókkolóre zailé, gozibil hoiyóre fara hánanor mazé zailé, burar dara hál hoóde hánanor mazé házaro manúic mori giyói dhufi raitta fara biccór mazé. E Mog bagir ar sórkaror zala fara biccór mazé, ítarare dhoraiyóre fara biccór mazé házaro maiyafuain dhufiyóre e burar dara hál hoóde yíanor mazé moijjé. E din yían añárar endilla din, ze dinor mazé néki añára hár ekkán hotáre tuli dóriyoum. E din yían endilla din, ze din néki añára sára duniyarottún ki goríyum, sára duniyar muúntun añárar zulumire loiyóre añárare persecute goijjé de, ar añárare genocide goijjé de, añára genocidor hotáre tuli dóriyoum. Hás gorí e din yíanor mazé tuñí zodi ki góror mazé boi táikko de tákile, tuñí Rohingya, tuáñre Rohingya hoiyóre dóra no za. Tuñí Amerika asó, Bangladecót asó, oçá asó, eçé asó, kintu tuáñre honíkiye no hoibó de country wala, dec wala, tuáñre hoibó de fottí ekzone dec sára. Tuñí zeçé zaiba, sóori goró, mastori goró, zeén goríba goró, tuáñre zodi ki honíkiye hoódde tákile tottú dec nái, tuáñrattún decóttun etálla foijjé de, eén hoódde tákile hétukkúnor mazé tuáñre tuñí buzí faribá. Dec sára hoóde, dec sára uggúa manúic húndilla hoctho fa de ennán. Toi hás gorí e din yían aiccé dóile de añára falon goríbolla, añára falon gorír mani yían no de añára falon gorír añára decóre hásil gorí fariyum. Añára ekkán duniyar muúntun bisarolla hoiyóre oinno decót aiccí, añára bisar yíanoré dahái fariyum, bisar yíanoré tuli dóriyum. Hás gorí e din yíanor mazé aññí tuñí no tákiba, job loi, mastori loiyóre, moloigiri loiyóre tákiba beggún ze moidanor mazé néki añára dóriyum, añára genocidor hotáre, hé moidanor mazé tuñí aññí fottí ekzonoré dekíman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.